People a people, believe no man. Still a walk di road dem like. Mi a mek mi and mi dog dem clean, yeah, we running di stretch full. Gi him everything inna di mag. Did a laugh no. Yo, what style, man? Fi hear di voice, yuh done know seh a one Fully Brave God Skelter, den a represent fi Soji TV Entertainment. A mi a seh, yo, alright, a seh di hottest and di baddest review dem deh, man. Yuh hear mi? Yeah, like, comment, share, subscribe. Yuh know, click di notification bell to get notified fully. Still a walk di road dem like Timberland. Haffi mek it out. Memba good, yuh know, man. We still a walk di road dem like Timberland. No care how hard di ting is, man, or how hard time waan be. A mi a seh, viewers and subscribers, when yuh hear di voice, yuh know it's your boy Soji TV Entertainment, yuh know, man. And mi have two artists weh mi a go talk about, unu know Denz already, yuh know. And mi did drop one behind the scene review fi Denz couple week ago, yuh know, and now di song drop, yuh know. And now, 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 yuh know, viewers and subscribers, di song drop couple hours ago, yuh know. And mi want unu guys fi go over deh, go give him a listening ears. And di song title People. And viewers and subscriber, yuh nuh waan see a gwaan inna di video, fi show yuh. Yeah man, a whole heap a ting a gwaan inna di video weh yuh can analyze it yuhself and know seh bumboclaat, yuh know seh a real ting di artist a talk bout. Watch ya, watch di bredda deh, watch di bredda deh. Yuh see mi? One man see artist deh pon a rise, him waan poison di artist, yuh see mi? A next man see seh artist ting start accumulate some funds and ting now. Start forward to di artist wid him broke vibes and dem ting deh, artist seh, "Ray." Yuh see mi? Gi yuh a piece a food. Yuh still go behind di artist back and stab di man and tek weh him rest a money. Yuh see mi? A dem ya ting ya a gwaan inna Jamaica, inna di world, all bout. Yuh see mi? Envious man and bad mind man. So, it's a joy fi see di artist can put dem ya ting ya inna song. And memba seh, yuh know, a tings weh people go through, dem can sing bout, yuh know. Yuh cyaan sing bout sitten weh yuh nuh know bout, yuh know, or weh yuh never see before, yuh know. So, fi a artist can put dem ya ting ya inna lyrics and mek it sound so damn good. Yuh see mi? Magnus, big up yuhself, yuh know, man, cause a yuh do di video shoot, yuh know. Yuh see mi? Mi have friends stabbing on my back and seh, "Bleed mi, dawg." Yeah man, Magnus is a good video editor, man. Dem man deh deal wid it like a storyline. Yuh see mi? So yuh haffi gi mi credit, yuh see mi? And mi a seh big up di whole a Ghetto, yuh know. Ghetto Gods Entertainment, yuh know di ting go, yuh know. Big up unuself, same way, yuh know. Ras Jizzle, big up yuhself, same way, yuh know, man. Yuh know di ting go. No joke, yuh know we deh ya a gwaan do di right ting, yuh know. Mi a seh viewers and subscriber, mi want unu guys fi go over di artist Vevo, unu can find dat Denz Asti Vevo. Yuh see it, pre? Yeah man, a mi a seh a good vibes over deh, man. No joke, mek him know seh a Soji TV Entertainment send unu over there. Yes man, no joke, man. A mi a seh, yo, dat is it, man, Denz. Gwaan do di right ting, yuh know, artist. Yuh know, Soji TV Entertainment out ya listen it, yuh know. Madam mean, man. Don't act surprised, a dat gi di vibe, yeah. Yes, viewers and subscriber, dis artist, nuff a unu may know him and nuff a unu may just a go know him offa behalf a Soji same way. And him goes by di name Concrete, and him drop a song 3 weeks ago title Money a Mek. And him have one music video weh him drop 2 months ago weh title One Strap Bag. Viewers and subscriber, di artist is a talented artist. No joke. Listen when Soji talk. Yuh see mi? Him have whole heap a style inna him song dem. Yuh see mi? And yuh can see seh him ready fi di ball game. So mi want unu guys fi help mi put him to di forefront, mek di other people can hear him, yuh see mi, and give him a listening ears and watch out him music video weh him have over deh. Him have bout five or six song over him Vevo, yuh see mi. Yuh can find him at Concrete Vevo over YouTube. Yuh see it, pre? And yuh know mi a go leave di three song title dem pin inna di comment section so unu guys can listen, press pon it and listen, go straight to it, yuh see it, and listen to di artist dem. Yuh see mi? And unu can come back to Soji TV Entertainment. Killer pest, call di press, call di cops, I call di feds. Fuck it, mi nuh. Yeah man, so mi a go seh, viewers and subscriber, mi want unu have a productive Sunday now, yuh see mi? Walk safe, travel safe. Yes, man, yuh done know Soji TV Entertainment outside, yuh know. Mad and mean, hundreds.